Iko wngo khaikhe. Bas, tei to kono nangliya. Tini oro Tulashikok bazaro chwng bwchalaijak. Chini open market stall tini udbodhon chwng khlaikha. 16 lokho taka khoroch khlaimo market stall tangjakkha. Market stall udbodhoni pandao tini tongo chini borom gwnang EM Suhel Debbarma, chini zonal ni borom gwnang chairman Mwchang Bishu Debbarma, bini vice chairman Khokesh Debbarma, chini juda juda social activist rok, Superintendent Engineer, Agri, Horti and Rural Development Department ni Satya Das bo oro uposthit tongo. Ebong mo bazar no unnoti khlainani bagwi chini samung bwtang rok bo romjak, half done work tak bo choli tongo. More work has to go. Tulashikok bazar no unnoto maner bazar khlainani bagwi chini zonal ni pokkhe bo zonal chairman ebong zonal development officer rokni bisingtwi proposal rohorkha borok. This is all under consideration. Oro chwng prai 1 koti taka boraddo khlaikha Tulashikok bazar no revamp khlainani bagwi. Omo haino chini mo zonal ni area o kwbangma important bazar Tiprasa rokni tongo, jemon Champahawar, Behalabari, Bachaibari, Baijalbari, Chonkhola, Boro Moidan, mo bazar rokno bo modernize khai tisanani bagwi chini zonal ni adong rok ebong local leader rok chaitok lai tongo. Hambai. Idaning Bachaibari o bo kaisa rwkha hai se, Asarambari bo rwkha, Gopalnagar o wngnai tabuk hai se. Ebong zonal chairman oro tongo, if I can remember, Behalabari o bo amtwi lama Khowai no karwi sir, tei biyang oino district rok khlainani bagwi khlaijak. Ebong Duski rokni bo proposal rok chini thani tongo. Ratanpur ni ganao Rotila bazaro bo tini udbodhoni program tongo chini. Mo pai chwng aro thangnai hai se. Aro bo 16 lokho taka khoroch khlai no market development ni samung romjak. Hambai.